Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, onorare aijja zin hoiyum óilde Israilor mazé zin oin dóijje bái, inor babote hoiyum. Oin dóijje de in ki honikka dórai diye, naki oinor uggwá oin dóijje, ki kessú Iranottún naki inor babote hono plan goijje Iranor zoriya óiye. Kiyólla bái, enen hoilé Iranor baza diye. Toi onorare añí video deháiyum aijja ki hontú diye. Dhoóñr dhoóñr diya tinan kúlasa óiye, tinanor buzái diyum. Toi inor oin dóijje de inor mazé modot goríbolla asé kessú dec asé, inor babote zankari dim onorare, honin honin dec asé Israilor mazé modot goríbolla. Ar aró zin report ókkol asé, onora motmat oin zibá dóijje ibár babote fura full detail ore buzí faribá, video ahér foijjonto sódde óile. Toi ahér foijjonto hámaka saiba. Toi bái, zin fura diye de fura video onora video hoir agotte onora video sai felo, yá bade onora fura detail buzái dim onora agotte video só. 42, כל שלושה צירים, הקו הצירים, הקו הפרדה, 41. 62, אני חוזרת. קדם, טלון. כל מה בשטח שבין הר אדר למבשרת לביצוד 42. מה הנקודה השנייה? קיבלתי. ברגע שתהיו 72 ממ"ד בשטח, אז תקבלו המשך פעילות לחימה. 42, מדינה 42. אני מחכה עדיין לנציג של קק"ל, אנחנו מוכנים, כן? חיובי, חיובי, הוא מגיע. Toi bái, onorare yar report tin buzái dim. Zeto mazé oin ibá dóri uththé bái, zeto oinor hálot beci dhoóñr ói giyé goi. Etunor mazé onora report só, Israilor torfóttu endilla zin duniyaittú modot maiggé bái. Israilor hálot dekíyore beci hótara ói giyé goi bái. Ótolla bóliyore oinor hálot zeto mazé beci dhoóñr ói giyé, Israilor nize bazi nifai no faribó de, ót faiyore fura duniyaittú ki goijjé, modot maiggé, oin nifaibolla bóli, modot goríbolla bóliyore hoiyé bái. Toi bái, report mutabek, endilla Al Jazeera report mutabek bái, endilla Israilor hon oin in nifaibolla bóliyore 55 team, 155 team e endilla oin nifai de team zin asé, in ham gorér, kintu aijjó foijjonto oin nifai faijjé endilla report no aiyé bái. 155 oin nifai de team e ham gorí baade bái, aijjó foijjonto oin nifai no fare, mani onora buzí faror oinor hálot hondilla. Ar onora video saiyore onora ót faiyó oin ibá bái Amerikar mazé goi ar zibá Los Angeles or mazé oin dóijje onora zibá deikkó de asé bái ibár dhoil. Kintu bái ekkán jinis ki hoi faro né, ei oin ibár zoriya aijjó endilla malamal luksan ókkol beci óiye. Ar oin ibá bái en hoçé hoi faro né Jerusalem hoó de yián, Jerusalem hoó de elaka mazé, Jerusalem hoó de elaka dhoóñr. Kintu te Jerusalem hoó de elaka yián onora sinibolla bóli añí onora hoi Baitul Mukaddas ziyán asé bái en. Jerusalem ei yián óilde Jerusalem céher ziyán asé, yián amar Baitul Mukaddas yián asé de. Jerusalem hoó de Baitul Mukaddas asé de céher yián. Te yiánor mazé endilla sairó endilla hañsat yián só endilla aró oinno elaka só zoler. Te bái yiánor mazé aijjó manúic report or mazé aijjó honó manúic moijjé de ar gáil óiye de endilla honó report muntú no aiyé. Kintu oin aijjó foijjonto zolat asé, endilla luksan gorát asé, malamal luksan gorát asé. Kintu aijjó zan ar honó manúic zan o no ló aijjó oin ibáye loi no fare ar honó ar manúic injure o no óiye aijjó foijjonto. Toi bái, añí onora report yián mazé ken hoiyí manúic, zin oinno zin olla bóle Israilor torfóttu modot goijjé, modot maiggé fura duniyaittú hoiyí. Yar bade modot goijjé de bútore bái foila cúruttu ekkán report muntú aiccé de Italy. Italyr torfóttu bóle H1 jet plane zin onora dekó, sói mazé endilla plane H1 loti endilla dhoóñr dhoóñr zin loi oin nifai endilla plane loi Italy zin asé yián modot goittó aiccé. Italyttu. Toi endilla aró endilla Europe decóttu endilla beca beci Europe dec ókkole Israilor oin ibá nifaibolla aiccé bái. Kintu ekkán jinis aiccé sói soler de yián óilde oin aiccé nifai no fare bái. Endilla gorí edin decót gorí baade yó bái oin nifai no fare mani onora to ekkán jinis cúndor gorí onora buzí faror, onora, oin dhoóñr óiye de yián. Te etolla modot maiggé saibá, modot Europe dec ókkole endilla dibolla bóli aiccé. Endilla zibá Palestine Authority hoó Muhammad Abbas or ki asé, government asé Palestine West Bank or mazé solat de asé, íbar torfóttu mani giya goijjé, mani Israile ezazot de dóile mani añára Palestine Authority ttu manúic ókkol ki goríbo, oin nifaibolla bóli modot goríbo, gorí íbar torfóttu ezazot maiggé Israilor torfóttu. Yián report muntú aiccé bái. Toi bái, añára ehón ze report saiyum yián onora buzí faribá, oin hotó dhoóñr óiye de yián. Oin bái, report mutabek oin bóle etó dhoóñr óiye de endilla 30 kilomitar foijjonto ekka dikka agagura ki gorí giyé, mani fóli giyé goi, 30 kilomitar foijjonto ki goijjé, ekka ekka fóli giyé, mani ar endilla ekka rajdán asé, ekka to mani oin, ekka ata facót de ekka aiyér engori report or mazé ekka ar. Te endilla onorar hoidde endilla fura duniyaittú ódode ki goijjé report or mazé hoiyé endilla ki goríbolla, zoldi ttú zoldi modot goríbolla buli hoiyé, 30 kilomithar lóti agagura oin dhoóñr ói giyé dé báiyain, bout beci dhoóñr ói giyé dé. Te Amerikar mazé cúañr din ziyán mane oin zoille bá, yían ódde báiyain 200 ne 250 kilomithar óiye dé. Te báiyain yían oin dóri mottor de 30 kilomithar lóti oin zoille dé lóti buzá zadde oin yíano ki gorí borabor soler. Te báiyain onoráre hoilam de añí tinnán kúlasa óiye, oin yíanor babote tinnán kúlasa óiye, onoráre añí yá hoiyír. Ek lombor mazé Israelor báiyain ziín settler ókkol asé, settler hoilé Israelor Jewish koum ziín baár decóttu aái aiyóre Folostinor manúic ókkolore gór duar hári hári tará gór banade settler hoiyóre ziín asé, Jewish koum ókkol ziín asé. Ei Jewish koum íine ki goré? Folostinor manúic ókkolore guli loi hámla goré, ar laçi loi mare, doo loi kub mare, suri loi gutá mare, eén goitte goitte tará ki goré? Folostinor manúic ókkolor gór íinore tará oin dórai di zali de féla, furat de féla oin diyóre. Te báiyain índilla oin diyé dé Folostini góror mazé oin diyé dé índilla oin ibá Folostini górot diyé, índilla oin ibá índilla dhoóñr ói giyé goi, yá beci, yá ki ói giyé goi, mane dhoóñr foli giyé goi. Mane settler íine Folostini maincór uore góror mazé oin diyé dé oin ibá foli giyóre dhoóñr ói giyé goi, eén hoiyóre kúlasa óiye ekkán. Dui lombor mazé kúlasa ziyán óiye yían báiyain kudurotittú zibá Amerikar mazé dóijje, índilla mousom hóraf ónor zoriya, buzó né báiyain, índilla hoiyóre yó ki goijjé, kúlasa goijjé. Yá diyan. Ekkán óilde Jewish e Folostini gór ókkolor mazé oin dórai di yíanor zoriya dhoóñr óiyore oin ibá uiththé, ekkán kúlasa. Dui lombor mazé índilla kudurotir uggúa zibá Amerikar mazé, Japanot, índilla South Korear mazé uggúa oin zibá dóri báiyain hottót zoli giyé, onorá dekí faror. Íbar dhoil gorí kudurot mane índilla mousomor zoriya óiye dui lombor kúlasa. Tin lombor mazé báiyain ei oinor mamela yían gura Iranore tuli diyé. Israele bóle báiyain hoiyé dé, mane ei oin ibá Irane plan goríyore ibá ki goijjé dé, añár decór mazé oin dórai diyé, dórai diyé dé, eén hoiyóre yó, yían kiyá goijjé? Israelor torfóttu Iranor uore propaganda yían tuli diyé báiyain. Asóle báiyain, yían zodi Irane goijjé dé óile, yían to bála hotá, Israelor uore goijjé gom, Israele to bout kessú goijjé dé asé Iranor uore. Irane ekkán kessú gorí no fare tók. Kintu ekkán jinis onoráttu buzá foribó dé, kintu hotá yían sáf no. Honnán. Aiccá, sáf no óiye, kúlasa cúndor gorí honó ekkán gorí no fare, tinnán kúlasa gorí faijjé dé. Ar zodi ekkán gorí faitto na sóiyi gorí, sóiyi gorí direct sobut loi dóri faitto na Iranore, Irane goijjé dé yían. Etolla Irane honó sóiyi gorí dóri no fare, kúlasa tinnán ói giyé goi. Tinnán ói giyé goi mane eçé aiccá Iran ki no óiye, ekkán kúlasa ekkán cúndor gorí gorí no fare, honnánor zoriya e mamela yían ói aiccé dé. Te báiyain óito fare ekkán jinis muúntu añár buzá mutabek noóile mousom óibo, noóile zibá Folostin manúic ókkolore Yahudi ókkol zaire góror mazé oin ókkol dórai di, dórai di táke. Yían ói fare báiyain, kiyólla hoilé, ziín Yahudi ókkol asé, settler ókkol asé, tará Folostinor gór ókkolore kobza goríbolla bóliyore, Folostinor maincór gór ókkolore górttu nelai di féla, public, Folostini ókkolore górttu nelai di, tarár górore ki gorí féla, furai di féla, báñgi féla. Te endilla oin dhoóñr óit fare, kiyólla hoilé oin zibá dóijje báiyain, ibá direct Israelor bútore no. Ibá endilla Folostini hasa, endilla ziín zaga ókkol asé, ziín Yahudi ókkole kobza gorí félaiyé de zaga ókkol asé, báiyain Folostini hasa hasa, Folostinor endilla farar hasa hasa gór ókkol Yahudi ókkole kobza gorí zaga asé, endilla eriyar mazé óiye de. Etolla hotá etolla aró honó ekkán kúlasa goitté aró beci duk óiye de, kiyólla hoilé zaga yían beci sensitive zaga uwá. Kiyólla hoilé eçé to Yahudi, eçé to Folostinor manúic ókkol, endilla Yahudi ókkol Folostinor manúic ókkol oin dórai der, mare dóre, endilla zagar mazé tomar oin uiththé, etolla ki Yahudir zoriya uiththé, ki mousomor zoriya uiththé, naki Iranor plan gorí Iranor zoriya mamela yían óiye. Aiccá, ekkán kúlasa cúndor gorí gorí no fare yíanor zoriya. Toi báiyain, arekkán hóbor hoiyum onorare Gazar babote taalluk raikké de endilla hóbor. Toi báiyain, onora zeén report gorí, yíanor mazé hoódde Spain ar Belgium ar baade Ireland. Ireland ziyán asé, tará tinnán dece Israele ziín ki gorér, hánari ar hátiyar hísabe estemal gorér. Hána hái no fari manúic morer mani, hátiyar loi no mari, ere hána loi maijjé fán. Toi endilla óile hánare hátiyar hísabe estemal goijjé fán. Toi endilla hánare hátiyar hísabe ziín estemal gorér, íinor añára bilkúl hélaf, añára íinore condemn gorí, gorí tará tiní decór torfóttu hukúmoti ki goijjé, statement jari goijjé, tará condemn goijjé yíanore, ze hánare goilto no der yíanore. Toi báiyain, aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi báiyain, añí ibá oin óilde zodi háilla raitta loi aijja tuli, aijja zodi no tultam, edin kúlasa ziín asé nai, onora moto gorí no faittam. Añí háilla hóbor bá zodi dangor bana, oi, oin dóijje Israelor mazé, yían ekkán hóbor óilde báiyain, onora buzi fariba, oin dóijje to onora to oin news ot lok faiba. Onora detail hoibolla buli lamba gorí ki goijjé nai, ekka deri gorí ki gorí de. Fura jinis iín neilé ekkán báiyain hámaka deri lage. Tará to kúlasa ókkol gorí, iín hontú dóijje, keén goijjé, hontú keén keén aiccé, aiccé, hone basa, hone modot, iín bekkín zanibolla ekkán age lamba foijjonto ruka foribo. Te ehón furus saf, hono ekkán jinis fúnte mone hoódde, hono ekkán jinis furus saf fúnaiye fore buzibolla buli ore, buzite mone hoódde buli. Tobe, toi onora etolla buli ekkán gorí ki goijjé de. Lamba óile onora furus saf sai de, Allah buli cúkuriya. Te báiyain, aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te báiyain, onora ekkán hoóidde, Pakistan Indiyar babote zibá asé, añí video onora banai félai giyé de háli ba onora oti bái ibá hámaka saiyo. Te báiyain, video ibár mazé añí beci cúndor gorí Pakistan Indiyar babote giya goijjí, zibá 24 gónta de 30 sekondor bútore zibá hámla goríbo hoiyóre kúlasa goijjé báiyain India de Pakistan, házir Pakistanor intelligence or torfóttu ibá kúlasa goijjé báiyain. Etolla ze honó thaimor mazé Indiar torfóttu ekkore ekdom alert gorí di félaiye, ziín army asé tarare hoiyé tuáñra zendilla mone hoó endilla gorí toiyari goríbo, hámla goríbo hoiyóre ekdom hailla zibá meeting boicce Modir torfóttu, yar mazé Indiar army zibá asé tarare ezazot di félaiye báiyain. Etolla hálot muntú beci hóraf óibo India de Pakistan or mazé. Te onorá añí video specially giyé de háilla banai félaiyi lamba gorí. Te onorá zaiyóre video ibá hámakka saiyo, yián buzi félai. India de Pakistan or hálot hondilla soler, onorá to yián buzito mone hoó de, onorá video añáre ibá sailé onorá cúndor gorí buzi faribá. Te báiyain onorá video ibá share gorí hámakka support gorí zaiba, subscribe goríba channel ot no goró de ítara. Ar ze zettóran fare ettóran bec kom óile comment gorí hámakka añáre hoi zaiba, incállah hámakka fura fur yiánore onorá comment ziín asé iínore ki goríbolla kucíc goijjum, comment ziín goríba onorá iínore fura goríbolla bóli fura fur kucíc goijjum. Te báiyain aijjar hóbor óilde eddúr.